Tabe' kupadolo lamban lako timbang tingayo boko'ta massola nasang. La messimanna kupamulang norong kaboro' lako lindo mairi'. Makalima'na kukua tabe' lako olo madatunna. Te mai to siria ada'na tannun pengkalossoran, to sisaladang sangka'na pengkatobaran. Sa'buran lako tuang pandita sisola majelis gereja. Sa'buran lako tuang pastor sisola dewan stasi. Sa'buran lako imam, alim ulama. To sikampa petoko malutena tondok. Torroan to ma'parenta la indena te tondok, la bu'tunna dio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Tabe' lako olo madatunna, te mai torroan kupoindo'na, te mai torroan kupoambe'na, te mai torroan kuponene'na, lan lu simisa'-misa' kaokoran. Pakapana la mekatabe'na lako to tiumba lan mai padang diborong-boronganni, lolo sukandorena padang ditandung-tandunganni. Tuna turiangna tallu lembangna, basse kakanna lan padang di Ma'kale, basse tangngana lan padang di Sangalla', basse adinna lan padang di Mengkendek. Tae' bangkomi la kupasananna rinding, kupaleko'na minanga banua, silelekomi kupekatabei, sundunkomi kupessiman. La tagaronto alukna rampe matampu', sangka'na kabotoan kulla' lan te ma'allo totemo. Apa ke ko umbai dengki mani mekutana kumua nabendan date mai barung-barung datu, natunanna date mai lantang tau la'bi. La dipemasiang sambu lan te ma'allo totemo, kumua iate siane Marsel. Pantaranakna ia tongkonan Lombok Joan, disangai Tibambang Jio, tongkonan Lombok Joan, ilan padang di Gandang Batu. Susi siamo tole, ambe'. Iate siane Marsel, pangrianna ia tongkonan Lombok Lalanan ilan padang di Gandang Batu. Pantaranakna duka, tongkonan Nata' Kaju, ilan padang di Majao. Pantaranakna tongkonan Lebukan, ilan padang di Majao. Pantaranakna tongkonan To' Babangan, ilan padang di Malaleo. Panglolloanna tongkonan To' Doajen Diongan ilan padang di Lamuda. Pantaranakna duka tongkonan Pappakayu lan mai padang di Bo'ne. Lili'na annan bua'na pitu penanianna. Pantaranakna tongkonan Pangrapa' lan mai padang di Sillanan. Ia tondok di Salialuk, ia padang di Rantepemali, digente' tondok to ma'talima, to ma'passapu doti langi', lili'na tongkonan 12. Belanna mellindo te mai kinallo lalanna inde siane Marsel. Apa nakuanna mani te mai tedong, mupepellindora mutang sa'bura nene' kuponene'. Mutang pokadara to dolo kupotodolo. Susi mo ia to tu kada nasilang sarong nene' to dolota kumua, iade' tu nene'na tedong, tipamulanna do mai langi', disanga Tonggo Matua, napedangi to. Nene'na tedong mai langi' disanga Tonggo Matua. Nene'na tedong diong lino disanga Mantolino. Iamoto tu sirampanan kapa', sipa'sulean pa'sullean allo, nadadi tedong pantan rupanna, kombong kanae pantan ia'na. Den duka tau bunga tau manglalan lino tonna anu parallu la tatandai. Iatu bunga' tau manglao lan lino lo' tiana tondanu. Disanga Ningo-ningo. Disanga Maridonda. Disanga Teka Allo. Na disanga Baso' Bulan. Iamo to tu bunga' tau manglao lan lino tondanu. Iamo disangai te mai tedong. Na den tu disanga tedong sambao. Na buda palangan to. Bayang inde motola tu pokada, yang kule sangai te tedong, kule sangai saba' dipasitongan duka tingkat upacara adat Rambu Solo'. Tama tu kiran te kalua', tamaona issangai te mai tedong, situru' bulunna sia sissikna. Umbai pada moto tu kuparampo lako kita sola nasang, kutole pakukua, iate sia Ne' Marsel. Tibambang jio tongkonan Lombok Joan, la dipemasiang sambu kumua, sipobayu-bayunna, sipododo-dodona. Ianna baine dikua sipobayu-bayunna, sipododo-dodona. Ianna muane disanga sipobayu-bayunna, sipotaking-taking sangkalamma'na. Umbai pada moto kukua, salama' lako kita sola nasang, salam sejahtera, saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pasulemi lako inanna to tedong to, na iato tedong baine patoroi na dipake ma'karudusan. Hai, Pak. Mantap, Pak. Torre tedongmu, Baha. Torre, Baha.